Bocap kopi GTX teman-teman ready kembali dengan popor yang cakep banget ya, perpaduan hitam dengan merah. Untuk popornya ini sudah bisa kalian maju mundurkan seperti ini, dengan chambernya ini tipe monowat, sudah support magazine dengan grendel tipe set lever. Nah, untuk grendel dan juga cancel kokangnya sudah bisa kalian adjust ya, mau di kaki kanan ataupun di sebelah kiri teman-teman. Untuk larasnya ini panjang 60 cm, bahannya baja seamless, sudah dilengkapi dengan nipple dan juga cincin laras. Dengan tabungnya ini bocap 500 cc ya, kapasitas anginnya maksimal di 2700 PSI. Nah teman-teman, unit ini kita bandrol seharga Rp3.500.000 aja. Buat kalian yang berminat langsung aja screenshot sebelum kehabisan.